Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد دمنا نظمت النبوة بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت بسم الله الرحمن الرحيم ta ta pun ya pe zuɣu zaaha ka lan labi ti sanaari sisa ti yɛn puɣila fasiibu ti yɛn paɣa ka ti yɛn paɣa ti paɣiri duma naa ni sun ti nyɛ bi lan paai saha ti kana ti lan teei taba to Naawuni niŋmi ti ka tari ti ni yɛli shɛli ka di bi niŋ deedee duma Naawuni o zom ti nambɔɣu ka chɛ m-paŋ ti ka ti daafanim yina mali niŋ ti dama ti nyɛla karimbihi. Ti mi ni yɛli shɛli ka din deedee naa zaŋ laara maa paai ti mini ti daafanim maa zaa ni ŋun kam zaa ha tim nuu na ka bɔri sɔŋsim ka bɔri deei tiliginsim tiri o ba ni o ma shɛba daŋ shɛba beenima chiyaama Naawuni zaŋ li zuɣu ti mini bɛ zaa nambɔɣu Naawuni niŋmi ti ka tara. Di saha ti ti karima sakama ti dolila gbunni ŋɔ na ka ti lan labi puɣi zuɣusaa maa na, Naawuni ni yɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yɛlimaŋli o tim na bɛ walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut ni ay arsalna ar-rusula ila jami'il khalq bi anna bi an i'budu llaha wahdahu watruku kullu ma'budin duna llahi ka-shaytan wa kahin wa sanam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Naawuni yihi n-ti di puuni Naawuni yihi n-ti di puuni dama di pa ku nyɛla din be din sɔɣi din ku sɔɣi pam ka ninsalinim bɛn baŋ li di zuɣu niriba pam bi pun kpe ganyini ŋɔ ni ka bi baŋ li di zuɣu a ni yɛn niŋ shɛm nti yɛli n yihi o dini o bi ti ya maŋli o ku yɛn ʒe o ku ʒila luɣ yiŋa maa ka yɛn niŋ ŋɔ maa din ka yɛtɔɣ shɛli din ka tahali shɛli din ka shɛli din ka shɛli n-ŋɔ ŋɔ ŋɔ To Naawuni yihi n-ti mini ba zaaha. Naawuni yihi n-ti di puuni. Zuɣu ka ti kuli suhiri Naawuni yihi n-ti ma, dama di ni sɔɣi shɛm maa, ninsali baŋa ŋun kpɛri ni, Naawuni yihi n-ti di ni. Di chaŋ ti kpe Shietaanitali ŋɔ ni. Ni o timla al'umma kam zaa zuɣu, al'umma, al'umma kam sani, o tim tumo na bɛ sani, ka o ti yɛri ba buli ni bɛ jɛmmi Naawuni ka chɛ buɣa jɛmbu. Bɛ gaŋsim Naawuni kɔŋko ka chɛ Shietaani ni baɣisi ni bimbɔnima ka chɛ li bɛ be di puuni, di nyɛla din nyɛ bariginsim dini. To faminhum man hada Allah bu. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. To ka o zani ka yɛli ni ay faminhum man arshadahu Allah ila ibadatihi bɛ puuni bɛ puuni shɛba yaa Naawuni o kpe ba zaŋ n-doli so kpibu ŋɔ maa ka bɛ nyɛla ban jɛm ban jɛmdi n Duuma Naawuni viɛnyɛliŋga ni o daa diini ŋɔ puuni ka niŋ yɛlimaŋli ka bɛ ti yɛlimaŋli ka deei li. To. Fasiru. Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. To ka o bi zani ka naan kana ti yɛri ya ni o ni tum tuma na, o ni tum tuma maa na, eh, eh, tumbu na, tumbu na bɛ laamba, eh, bɛ nir, bɛ niriba maa puuni maa yaa, al'umma puuni maa. Ni bɛ puuni ni o ti kana ti, n-ti ba Naawuni yɛtɔɣa ka bɛ doli Naawuni ka chɛ buɣa jɛm maa yaa. Fa minhum, bɛ puuni shɛba beni yaa, bɛ deeya. Man istajaba fahadahu Allah, ŋun deegi ka Naawuni dolsi o, ban mi bi deera yaa, wa minhum man kafara fa adallahu Allah, bɛ puuni shɛba mi yaa ka bɛ zaɣisi ni ban saɣi ban saɣi ka deegi ti daanabi ni ku kana ti yɛri ba anabi shɛba ban soli zuɣu yaa, o ni o nuu maa ni yi pa waɣiri daɣila bee o maŋ bilisina tɔ ka bɛ lihiri li ka yɛli a wula ka ti nini waɣira waɣira ŋɔ kuli yɛn ʒiya ka ni di tɛhi ni shɛba sani maa ka di niŋ ŋɔ maa di ku tooi deei li. Di ka o yɛli ba ni bɛ chɛ ma, bɛ cham lu bɛ gili tiŋgbani nyaaŋa zuɣu n-lihi nya ban daa ŋma ʒiri, n-lihi nya ban daa bi deegi Naawuni yɛltɔɣa, al'umma shɛba bɔn timla n-niŋ bɛ daali'umma ninsali, annabawa shɛba bɔn timla bɛ daali'umma ninsali, ka o ti yɛli ba yɛltɔɣa ka bɛ deei maa, ka niŋ chɛfirinim niŋ zuɣukpeentali n-turi bɛ daannabi n-na nabiɛri ni bɛ ku annabi a bɛ daannabi maa, ka Naawuni daa daa niŋ ba, o daa dahim ba dahimbu shɛli ka bɛ niŋ halaka. Bɛ yi gili tiŋgbɔŋ nyaaŋa zuɣu n-nyɛ bɛ bɔba din niŋ ba wa'azu kara, ka bɛ kana ti gbaai lu Adam Muhammad sallallahu alaihi wasallam o daa diini maa. A kana ti yuli Anabi Nuhu niriba, lala ka o daa niŋ ba, Anabi Suwalihu niriba, lala, bɛ zaa yino kam daa bi deegi Anabi Nuhu niriba ka pɔŋ firi wari chaŋ di kana ti di ba. Ka ban tɛhiri kaman. Ni kom maa ti kana ba ni zooi kpe, bɛn zo n-yi katiŋa, ashee kom maa yɛn yila zuɣusaa ka yi tiŋgbani ni. A ni sɔɣili lu niriba, lala lala n-daa lan bala. Zuɣu anabibaŋ shɛba bɛ ni niŋ bɛ niriba maa, o daa niŋ bɛ niriba maa halaka maa yaa, o chɛmi ka bɛ gɔba na doya. Dinzuɣu a yi chaŋ A yi kpa Maka polo maa ha, a ni nya a ni nya bɛ gooni doya. Ti bɛ tin shɛŋa beni, a yi chaŋ a ti nya li, bɛn chaŋ ti paari n-nyari li, bɛ bi tooi paari gbunni, bɛ ʒiɛla katiŋa pɔhindila ka a ti buɣisi ba, bɛ ʒiɛla katiŋ ka yuuni li. A yi mirina pɔhim maa ni ʒe a, pɔhim maa ni ʒe n-ku a. Din kul gbiri ba, din kul niŋ ba halaka, ka na ku chɛ ka di be di daazaaba maa na be sunsuuni duli maa. Na bɛ mali bɛ yɛn pɔbi bɛ maŋ shɛm ka naan tooi miri di gbunni biɛla. N kam ʒiya ka yuuni li, a chaŋ ti nya tiŋ muni maa zaa naan daa niŋ ba yɛtɔɣ shɛli. Di mi chaŋ ti nya lala, di niŋ ba wula? Di niŋ ba wa'azi pam din lee lahibali yɛtɔɣ kara zaŋ ti ba, ka bɛ gbaagi di deegi ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni ʒi adiini shɛli ti ba ŋɔ na. Neesim kara ka o ʒi n-ti ba maa ka a ku yɛn niŋ bimbilifu ŋ-ŋɔ ka kpi paai ka a kpi ka naan zo a nambɔɣu. O chani. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل. Kurisi zaa ku bemi ni bɛ niŋ tuuba deegi adiini, ka chɛ o niriba m-bala bɛ puuni ka o yina, kuri shɛɣu ni mi puuni ka o yina. Di zuɣu ka Duuma Naawuni yɛl o maa, A yi niŋdi lala, a nyɛla Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A muɣisira maa mali kurisi ni wula ni bɛ ku deegi haulai kuffar, ni bɛ ku deegi adiini bee ni bɛ ku deegi adiini maa. To, man Naawuni yaa, man bi nam adiini maa, to baŋ kadama yaa, A Duuma Naawuni ŋun nam duka be so maa yaa, o bi nam a, o bi zaŋ li n-leei tahigu, n-leei force, n-leei muɣisigu ni a ku deei, o ku, o bi, o bi muɣisi bee a bi niŋ, bee bi deegi di nyɛla taali nyini a ni zuɣu. Di zuɣu di chɛ ka di deei lan niŋ a tom ti lan yaɣi lala, a nyɛla bɛ Naawuni zaŋ ti nambɔɣu ni. Di zuɣu bɛ ta, bɛ dolisibu nyɛla ŋun din be ŋun sani, ŋun naa maa sani ka dolisibu maa be. Di zuɣu o bi muɣisira. O muɣisira bin barigi maa ni a do a zaŋ a maŋ pa di zuɣu, aai, di kpɛma. In tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil. Di saha a na a Duuma Naawuni ma ti ka ti pun yɛli maa na, fa inna Allaha la yahdi bɛ man bimbo man yudillu. Ni Duuma Naawuni yaa o bi o bi dolsira ŋun barigi, o bi dolsiri ŋun barigi. Ŋun barigi nyɛla wula? Bɛ yɛl o binshɛɣu kam zaa n-wuhi o yɛlli kam zaa ka o ku zaɣisi. O ku zaɣisi ka ʒiɛla luɣ yiŋga maa. Di zuɣu ka o yɛli o yɛda Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni o ni chɛ ka di o chɛ ka di di muɣis o pam ti yaɣi. Chɛ ka di muɣis o pam ti yaɣi. Wama lahum min naasiriin. Di saha ka o naan bi zani ka naan lan yɛri ba, Di mi ti yɛn, di mi ti niŋ wula? Ay laysa lahum man yanqazahum min azabihi, azabihi ta'ala. Bɛ ka, bɛ ka sɔŋda, bɛ ni zaɣisi ka be lala puuni maa yaa, to yim bɛ yɛla ni, yim bɛ yɛla ni, bɛ ti ka ŋun yɛn sɔŋ ba n-taɣi ba ka chɛ n-chɛ azaaba. Bɛ dunia ŋɔ azaaba, bɛ kpiɔdali azaaba, bɛ chiyaama dali azaaba, so n-ka n-taɣiri ba. Wa maa lahum min naasiriin, bɛ ka so ŋun yɛn taɣi ba. Bɛ ka sɔŋda. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Di lala maa bɛ nyɛla ban niŋ wula ay halafa mushrikuuna halafa al-mushrikuuna jahidiina fi aymanihim bɛ nyɛla ban niŋ wula mushrikinim maa ban jɛmdi buɣa maa bɛ nyɛla ka zaɣisi Naawuni doo maa bɛ nyɛla ban niŋ bɛ pɔri pɔri ban pola pɔri yaa n-tam bɛ pɔri zuɣu ka kam ban pala ban yɛn deei dahin shɛli kam ɛɛn bɛ pola pɔri di ku di ku mali chana m po pɔri maa ni suli ni suli din paai tariga. La yab'athu Allahu man yamut. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naawuni kuli ti niŋ bɛ pɔla pɔri din paai tariga ni suli ni biɛri m-mali ba doo n-kuli yɛli ni bɛ ti bindisi ba. Bɛ di ti niŋ n-ti kpi ka Naawuni siɣisi ba ka bɛ be azaaba puuni. Ka ka bɛ po pɔri niŋ o ni laa yab'asu man yamutu laa yaghfirullah bee o Sɔŋ kani n-yɛn tooi niŋ o la, Naawuni o ku tooi yiɣisi sɔŋ kani ti ti yɛra n-yɛra Naawuni so maa, Naawuni maa ku tooi ba lee so sɔŋ tooi yiɣisi sɔŋ tooi yiɣisi sɔŋ tooi ti yi kpi n-naai sɔŋ kani la yɛn tooi n yiɣisi ti na bayan ti kpiya yaa m-burisi burisi a bi nya a bi nya biŋkɔbigu ni kpi la biŋkɔbigu ni ti kpi n-gu doya yi ku vooi ti labi mɔɣuni ka bi zaŋ o ti kpi tiŋgbani ka bi ti labi mɔɣuni ku yɛn domi ti burisi burisi n-ti naara yi dii kpi o mi ka di pa diŋsi gbali chɛ bɛ ka a ti yooi o n-ti kuri nimaani yi nyɛla kɔba noli n-kpalim bee ka lala o ni burisi burisi ŋɔ n-ti naai ka kɔba ŋɔ gba lɛhi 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 n-ti kpi n-ŋma ŋma n-chaŋ di chandi di chandi ka o tɔɣa tɔɣa ŋɔ zaa di yɛn burisi o di yɛn tuku tuku tukuri ka a bi lahi baŋ ni ninsal kɔba m-bala di bela tuuta doo di tuku tuku ni dɔn doya ka shɛba bɛ ni ŋɔ fo shɛŋa chaŋ katinsi ŋɔ maa zaa n-chaŋ chaŋ katiŋa ka daa lala binyɛra ŋɔ so bɛ shɛli ni tooi lan chaɣiri yiɣisi maa. Ayi, ban sani ban po pɔri ni di ku tooi niŋ dahin shɛli kam. Di ku tooi niŋ dahin shɛli kam, dinzuɣu diri ka o yɛri ba maa. Bala wa'dan alayhi haqqan walakinna akthara n-naasi laa ya'lamuun. Ka Naawuni bi zani ka naan yɛra, ka naan labisi bɛ yɛtɔɣa ti ba, Raddan alayhim, ka o labisi bɛ yɛtɔɣa n-labisi ti ba ka di nyɛla din nyɛ din nyɛ zuɣubiɛ ka di zaŋ labisi bɛ ni ti ba. Ni chaŋ ba, ba daa chɛli ka bɛ alikauli maa yaa di nyɛla din yɛn niŋ. Alikauli shɛli Naawuni ni yɛli ni ti yi kpi ti yɛn yiɣisimi, ŋun pun nam ti bee ka lala. Ɛ, cham ti yuli bɔ o zaŋ nam ti? Cham ti yuli bɔ n-zaŋ binshɛɣu nam ti? O zaŋla, o zaŋla, ɛ, tilim bambɔŋɔ ŋuna ka o nyɔŋ ka o zaŋ nam ti bee ka lala. Amaa ti, ti pirigula maa ŋuna ka o zaŋ niŋ o taŋkpaɣu, taŋkpaɣu ka o zaŋ nyɛ, o zaŋ ŋɔri taba n-zaŋ niŋ o n-chɛ ka malaka shee nti ŋmahi taŋkpaɣu tiŋgbani yaaŋa zuɣu zaa na, lɔɣa, lɔɣa, lɔɣa zaa la. Taŋkpaɣu maa di zaŋ mali la balibu, balibu, balibu taŋkpaɣu shɛli din nyɛ suhusaɣiŋgu dini, din nyɛ din mali, din mali suhupiɛlli, din nyɛ din, din mɔha, din sabigi, din sabigi gilli, din moori biɛla, din mɔhi pam, din zaaha a ni ti daadamnim zaa ti malila kalaŋ maa. Daadamnim zaa, di zuɣu a ni ti nya so ka yuui ka di yom ni vaai ba. Taŋkpaɣu ka o zaŋ niŋ o n-zaŋ kom pahi di puuni n-niŋ ka na chɛ ka kom maa ka di lee mali nyee, kom maa n-yi ni ti na. Ka o yihi sapiri bɔri kɔbili n-zaŋ niŋ ti paɣ o bee ka lala, ka ti paɣ o leei ninsal ʒiya na. Ka ŋun tooi niŋ ŋɔ maa, ŋun ku tooi lan chɛ ka a ti burisiburisi zaa ka o ku tooi lan yiɣis a. Ka o chaɣ ti paɣ o yina, ti paɣ o ni yina ŋɔ maa, ka o mi ti paɣ o biɛri ŋɔ maa, ka o chaɣ ti paɣ o niŋbula, ka o kuli puli n-dɔɣi bihi ayi bɛ bihi m-bala. Ti paɣ o kpirila puli, puli pishi bihi pihinahi. Dinzuɣu puli pishi bihi pihinahi ŋɔ, di nyɛ ti dunia zaa. Ti mi na bi naai, bɛ dama shɛba na beni kanna. Naawuni kɔŋko mi ban na kpalim ni bɛ yina ka dunia maa yiɣisi. Puli pishi, doo ni paɣa, doo ni paɣa, doo ni paɣa. Di ni yɛn pili shɛm, a yɛn ti niŋ dɔɣiri ni dɔɣiri paɣa dɔɣiri paɣa la, di ni yɛn pili shɛm m-bala maa. Bɛ ni dɔɣi doo ni paɣa, doo ni paɣa ŋɔ maa, ni Shiitan tali gba ni pili shɛli, di zaa di puuni ka di yina. Ti pun, ti pun yɛri kam kam zaa ha, ti daa ka niŋ pun chɛ ti di kam kam, ni ti kuli ŋmalila jia bia ka gari Naawuni gba ti nambɔɣu. Din niŋ lala ŋɔ maa, o ni dɔɣi paɣa ni doo ŋɔ maa, bɛ ni ti zooi na maa, ban kana piligu la, doo sani maa, ni o kpuɣi ban pahira, o ni, o ni dɔɣi bun pahiri ayi la, o paɣ, paɣ sani maa, ka doo sani ŋun pahiri ayi maa mi gba zaa, ka o kpuɣi paɣ sani ŋɔ maa, doo sani ban kana piligu la mi paɣ sani la, ka bɛ niŋ tab amiliya. Di saha dɔɣiri sɔɣim m-bala, ka bɛ kpuɣi tab niŋ amiliya, to lala ka bɛ piligi. Ka doo kpɛm sani la ŋuna, ŋun kana kpɛm sani ŋɔ mi o tuzo paɣa la, ŋun yɛn niŋ ŋun ku saɣi ŋun tuzo paɣa maa o viɛli gari ŋun be nyaaŋa ŋɔ tuzo paɣa maa, dinzuɣu ŋun be yɛn saɣi ka zaɣisi ka niŋ dabari hal nti ku o tuzɔbili la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yina maa ka Shetani nyaŋ ba, ka Shetani tali ka bɛ pili o tizuɣu ni, ka ku o, ka kpuɣi paɣa maa ka bɛ zaŋ ti ʒini tiŋgbani shɛli ni. Ɛhɛ, ka yɛtɔɣa galisiya pam, ti ku yɛn ŋmaali li ti zuɣusaa zuɣusaa, ti ku yɛn zaŋ li ti ka gari Naawuni zom ti nambɔɣu. To nimaani maa, n zuɣu ban kpalim maa zaa, ban kuhirila Naawuni ni wuhi ba shɛm maa, ka bɛ dɔɣira, ka bɛ niŋ ka bɛ bɛ dɔɣiri bɛ dɔɣiri bɛ dɔɣiri ba bihi maa, ka bɛ gbalisi n-gba dɔɣira, n-gba dɔɣira, n-gba dɔɣira hal ti dɔɣi ti zaa ban ʒiya ŋɔ. O ti zaa nyɛla daŋ yiŋga. Nima a yɛn baŋ ni Naawuni a yi kpi o n-yiɣis a. Ɛɛ, ti nyama Adam mini ti paɣa Hawa maa, bɛ ni yina maa, yɔriba nim daa nyɛ ba, Gɛndɛri n-daa nyɛ ba, Dagbamb n-daa nyɛ ba, Zabaɣisi n-daa nyɛ ba, ka dabban shɛli n-daa nyɛ bɛ bɛ malila bɛ balli ka chɛ ti balli ŋɔ zaa. Ka o namba maa ka beni maa n-diri fiila ŋɔ maa ka dɔɣiri bihi maa yaa, ka naan pirigi bambɔŋɔ, ka o pirigi bambɔŋɔ n-zaŋ yɔriba tali ti ba, n-zaŋ Dagbanli ti bambɔŋɔ, n-zaŋ Tokurisili ti bambɔŋɔ, n-zaŋ ŋɔ ti bambɔŋɔ, lala ka o tum ti di zaa hal ti paai ti ni ʒiya ŋɔ. Kali shɛŋa beni ti ʒi ba gba. Ti ʒi ba shɛŋa, ti ʒi ba, ka na so ŋun niŋ ŋɔ maa zaa, ka a ti kpi o bi tooi yiɣis a. N tooi yiɣis a. Di zuɣu di yɛtɔɣa bi galisiya pam Naawuni zom ti nambɔɣu. Bɛ laɣimla bɛ ʒiri n-niŋ bɛ noli ni ka yɛri ba ni alikauli n-nyɛ li, di nyɛla din yɛn niŋ ka o yɛn yiɣisi ba. Naam, maa wula, walakinna bimbo, walakinna aksara n-naas. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Naam, niriba pam, amaa dee niriba pam yaa, aksara n-naas laa ya'lamuun. Niriba pam yaa, bɛ bi mi Naawuni kadara, bɛ bi mi Naawuni kadara o toosim ni nyɛ yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu yaa ka bɛ zaɣisira, ka bɛ yɛli ni, Aai, di bi tooi niŋ, a ku kpiri Naawuni maa hal ti ni kul ʒiya ŋɔ, ti pam na beni, Naawuni yihi n-ti di puuni. Ti dii bi dihi tabili, a yi dihi tabili Naawuni zuɣu, a ku lan kpe ganyiin shɛŋa ti ni kpe n-kpɛri ŋɔ ni. A dihi tabili yaa, a ni gbaagi a maŋa n-zaŋ li Kur'an lebi a zuɣu, n-zaŋ Kur'an lebi a mabia, ka Kur'an wuhi a a ni yɛn be biɛri shɛli ka Naawuni sa zaŋ o rahima maa n-zaŋ pili a. Di zuɣu di ku di zooya pam, di zooya pam. Ka a kana ti yuli, ti kana ti lihi Anabi Ibrahima. Ti kana ti yuli Anabi Ibrahima, din daa, din daa paagi Anabi Ibrahima ka o deei o daa bɔhi o Duuma Naawuni. Anabi Ibrahima, kamani ti ni kuli ʒiya ŋɔ maa, ŋun daa dihi, ŋun daa dihimi tabili fa o. Anabi Ibrahima ŋun daa na dihimi tabili ka di na be chaŋ ka ti ni ban bi dihi tabili ŋɔ na. Ŋun daa na dihimi tabili ti da, ti Duuma Naawuni, dama o nyɛ Naawuni nama zaa, Naawuni din pili shɛm hal ti pili shɛm hal ti paai ka o ti be tiŋgbani yaangu zuɣu. Amaa o ni kul bɔri o niŋ shɛm ka dihi tabili, ka o daa bɔhi ti daa ni o daa yɛli n Duuma Naawuni ni wula ka o daa yɛli n Duuma Naawuni kaifa tuhyil mauta yuro n-tam ŋun pun bi zaŋ yɛli muli ka o viili zali ti. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Allahu akbar. Qur'an manika. Ya Qur'an manika. Allahu akbar. Di zuɣu nyɛba afa yi bɛ shɛli polo yaa ka tini maa fa tini bini karimbihi maa bɛ nimaani yaa n tiri o aya nima o suhu paligira shee di ti niŋ ka afa ŋuni ka bɛ nimaani gba yaagi o lɔŋ ŋɔ bahina ka o suhu ka o suhu paligi a nyɛ ti na boli yɛla Qur'an mini ka bahi ti la Naawuni niŋ ti katari n chaŋ ti zaa baŋ li Naawuni niŋ ti katari to na tema o yɛla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana yɛla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzkur hina talaba Ibrahima min rabbihi an yuriyahu kayfa yuhyi al-mauta tema Annabi Rahman da da mbo mbo eh tuduma Naawuni sani ni wula ka o yɛn niŋ ka wula ka di yɛn niŋ o ni bɔhindi ŋɔ naa wula ka yɛn niŋ tooi ka ninsal tooi n lɛbi kɔba nuɣusu nuɣusu zaaha ka Naawuni tooi tuuntali ŋɔ ka tuuntali o toosim ka tooi lan chɛ ka o lan leegi ninsala n yiɣisi o yi bɔhi o yi yɛli Duuma Naawuni lala maa ka Duuma Naawuni bɔhi ya awalam tu'min ya ya Ibrahim mi o di mɔɣa bi dihi tabili ŋɔ o daa nyɛla ŋun dihi tabili o mini zaaha o mi Naawuni tu Naawuni toosim ŋɔ zaaha yiko ŋɔ zaaha amaa ka shɛli kam zaaha o ku bɔri ni o ku maan dihi tabili o ku dihi tabili viɛnyɛliŋga ka yɛli ka tɛha bi bini tiri o zilin shɛŋa maa ka bi di bi kpɛri o bini o kpaɣu puuni Naawuni zom ti nambɔɣu ni o dihi tabili zuɣusuɣu kari puuni to ka o yɛli wula awalam tu'min bo qala bala walakin yatma'inna qalbi amaa ku bɔri ni n suhuri ku dihi tabili di ku niŋ suhudoo suhudoo ni lala yɛtɔɣa kaman to ti nyɛla ti ku kpi ti shiri n-jaɣisiya bebo Naawuni Naawuni niŋ ti katari ka yɛli ni o dihi tabili ka salimdima Naawuni salimdima Naawuni o dihi tabilidima Naawuni pam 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 amaa ku bɔri ni o ku lan wum li ka Naawuni yɛli o wula qala fakhuz arba'ata min at-tayr bebo fasurhunna ilayka To kpaŋ eh noombihi diba noonsi dibaanahi bin niɛma diba bin niɛma maa ti booni la noonsi dibaanahi. Ay huz arba'ata tuyur noo bihi dibaanahi, noo bihi anahi, ka a zaŋ ba na sɔŋ a sani, oo, summa kata'ahunna, kata'ahunna, summa akhlata ba'dahunna bi ba'd, zaŋ ba na yaa n-ti kɔri ba, a yi kɔri ba yaa, a yi kɔri noo bihi dibaanahi ŋɔ kaman balibu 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 n-nyɛ ba, no eh, no no lɔɣu beni bee ka chɛ di eh, a bini ŋɔ dula ka ti yɛri ba jukaŋgbaŋ ni bini man ʒila bi yuli Dagbani la ka man ʒila bi yuli Dagbani ti chɛba ti chɛ ti na lahi kpuɣi bi tɔawusi nima guraaba yaa ni o hamaama beni ni diikan diikan gba beni ni tɔawusan ka bi Dagbani la ka n bi mi maa ti na ki ya ti ma Dagbani la maa pahi yi pun ti yɛri ma maa yaa tamya n yaa ni ku bi neei nini maa naa n zom ti nambɔɣu naa n zom ti nambɔɣu naa n chɛ ka ti baŋ viɛnyɛliŋga naa n baŋsim ti o yɛl o ni to shɛm ba a dee a zaŋ ba na yaa n ti kɔrigi ba ka shɛ ba yaa n niŋ ba wula n to ba laɣim taba a to n to bi nimdi maa n gabi taba ka bi zaa gabi taba a ni a lan baŋ noo n bɔŋɔ di yuli maa kpaŋ bɔŋɔ jukaŋgbaŋ bɔŋɔ to a wusi n bɔŋɔ a ni tooi lahi baŋ ba a kuli kamani noon bihi balibu balibu noon bihi balibu balibu dibanahi a ni tooi a yi tooi bi laɣim taba a ni tooi lahi baŋ ba ni amaa o kɔri maa ŋun yihim bi zuɣuri o yihim bi zuɣuri ŋɔ n sɔŋ o yihi bi zuɣuri ŋɔ maa din zaŋ sɔŋ o sani ka zaŋ din kpalim ŋɔ zaa n to ba n gabi taba ka o shiri to ba gabi taba o ni to ba gabi taba yaa O ni to ba n-gabi taba, ka naan yi turi ŋuna zaŋ ti pa, zaŋ ti zaŋ ba ŋmahi-ŋmahi li kpuliŋ-kpuliŋ ba, n-kpuliŋ-kpuliŋ li bunahi, a kpuliŋ-kpuliŋ li bunahi, ka a zaŋ zaɣ yiŋa ti pa zoli ŋɔ zuɣu. Zo, zoya maa di bi di bi do m-miri, di bi ʒe m-miri taba, di nyɛ katiŋ ha n-nyɛ n-nyɛ shɛli n-nyɛ shɛli n-nyɛ shɛli ha, zaŋ ti pa kpe, ka pa kpe, ka pa kpe, m-pa kpe zaɣ kpulli-kpulli ŋɔ maa, ka o ŋɔri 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 lala zaŋ ti pampa lala zoya dibanahi maa. Ka gbubi bɛ zuɣuri anahi maa o nuhi ni, zuɣuri ayi be kpe, zuɣuri ayi be kpe, ka o gbubi li ʒɛya. Ni ŋɔ laa naan yɛli wula? Ni to, a ni zaŋ ti pa maa maa, to saha ni ŋɔ ba wula? Thumma du'uhunna bɛ jama. Thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya. Allahu akbar. Ni din a ni zaŋ niŋ, a niŋ lala maa saha maa ka a boli ba. Boli maa, noombil yaa ka zaa ti deegi a zuɣu. Ŋumbɔŋɔ ti deegi a zuɣu, ŋumbɔŋɔ ti deegi a zuɣu, ŋumbɔŋɔ ti deegi a zuɣu. Ka bɛ mi zaa pun to n-gabi taba. Bɛ ni to n-gabi taba maa, wula ka bɛ yɛn niŋ kana ti deei zuɣuri? Dama a to ba laɣim taba, ka bɛ gbuliŋgbuliŋ ti lan be zoya kɔŋkɔba zuɣu. Di saha o ni kul boli, o ni kul boli, Naawuni ka yɛn ni o boli ma ka o boli ni yomyoma. Yo ya'tinaka sa'ya ay nadahunna ya'tinaka musri'at bin kana ni yom yoma ku boli ba ka bin kana ni yom yoma ku gbubi zuɣuri maa ʒɛya ŋɔ ka ku boli n ku boli ka ku ku ʒiya lihiri zoli maa zoya maa zuɣu ka nimdi ka nimdi kpuliŋ kpuliŋ kpɛ n gari kpɛ ka ŋun kpuliŋ kpɛ n gari kpɛ ka ŋun kpuliŋ kpɛ n gari kpɛ ka di gari kpɛ ka gari kpɛ n ku chɛna ka ku ʒiya yuuna ka noonbili kam zaa nimdi mali gabila tabi ʒɛya maa ka ŋɔ yi kpɛ n gari kpɛ ka ŋɔ kpɛ n gari kpɛ ka ku kpɛra ku kpɛra ku kpɛra nandanan ka pun kpɛ ka bi leei bi noonbili ʒɛya ka bi leei bi noonsi ʒɛya ka kpunkpama maa binshaɣu ka boɣari maa biɛni ka binshaɣu biɛni ka di lee kpalinla zuɣu zuɣu kani ma zuɣu bɛ o sani ka o naan o naan bɔ zaɣ ti deei to zaa ka ti deei zuɣuri ka ŋɔ yina piri n ti tu zuɣu ni ka ŋɔ ti piri n ti tu zuɣu ni ka bi zaa ka n ti kpɛ bi zuɣu ni n yaɣi ti zan n zan n zan zoya maa zuɣu وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم تكبير الله أكبر الله أكبر اللهم نم اللهم نم نم لنا إن شاء الله ويولا ما نم كان يوم وعلم كان بيا أن الله عزيز به حكيم كان بكر ما أي لا يعجز أما يريده حكيم في تدبيره وسعه الله أكبر لا بنك ما يدمنا ونيا بعد قوم نيو hikima na nyo o ni bɔri shɛli dini n-tumda. Di zuɣu ti kuli yim ba ŋɔ yɛla ka o zaŋ maa wuhiri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din daa paagi Anabi Ibrahima mini daa paagi o daa o daa o gba niriba maa daa kuli yiri biɛla biɛla hali ka ti o gba ti bɔhi Naawuni ka Naawuni wuhi ka o ni shɛm o zuɣu Anabi gba zaŋli ka di ka di nyɛ waazu zaŋ ti o to saha Anabi ni nyɛla malisi o nini maaya ti maŋmaŋ maŋ gba ti gba ni kuli nyɛla ti nini maaya ti baŋ Naawuni bee ka lala ka ti maan pahi Naawuni bimbo baŋsim pahi yaha. Ka lan ka o yurilim maa pahi ti puuni, ka ti lan ti yɛlimaŋli kadama ti ti bɛn yiɣisi ti. Ti pun timi kaman ti pun timi kaman a ni yɛla ban daa pun ti shɛm maa, amaa ka maa nya iimaan kara maa zaŋ pahi nimaani. Di zuɣu Naawuni yaa baŋdi gɔn ni a nya o, ka o nyɛ o nyɛ o tumdi o ni bɔri shɛli. O ku yɛli ni ŋɔ bini ŋɔ di niŋ ma di yɛn niŋmi. Di saha di zaa din niŋ lala ŋɔ maa naai maa, eh, anabi daa maa m-paŋ o baŋ kaman o m-paŋ o baŋ kadama bimbo Naawuni o dihi tabili n-tuma Naawuni o dihi tabili n-tuma Naawuni kadama Naawuni ŋuna rahima ni a nya o gɔn ni a nya o o ni tooi niŋ yɛlli kam zaa ha di saha ka o ʒiya ka o ni dee o ni o o suhu lan n zɔhira o dihimi tabili ka o ʒiya ka o suhu zɔhira Kamani ti gbani ku wum ka yɛn dihi ka dihi tali ŋɔ ti suhu lan zɔhira bee ka lala ŋun na bi wum ka wum li o suhu lan zɔhira ayi ka chɛ ti pam tɛha maa bela ti suhuri ni ka ti tɛhiri kadama a ku kpi di naam maa ti yuuna binkɔri ni kpiri ka di naara ni ninsal ni kpi ka bɛ ŋɔ ti niŋ gbali ni ka bɛ ti chaŋ ti kurili bɛ ti kuri gbali kura n-yɛn me yiya bɛ kurila kɔba maa zaa nti laɣim ti niŋ luɣ yini bee ka kɔb shɛŋa lan kani gba di bi lan ŋmani ninsal maa to di zuɣu niriba pam yi yuli a ma shɛtan tooi nyaŋ ba mi ka bɛ yɛli ka bɛ tɛhiri kaman A ku kpi di naam maa, a bi lahi a pala ŋun leei a pala bɛn yɛn deei n-yiɣisi so, to Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti ka yi kpaŋ ti. N-tɛha so n-ti zani nimaani ka kana ti teei n-teei ti nolɔri yɛtɔɣa biɛla, nolɔri yɛtɔɣa ka ti ku yɛn tɔɣisi biɛla, Naawuni niŋ ka di ka tariga. Saha lan kani. Ka ti ku chaŋ ti ku lan tooi niŋ pahi. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yɛliya o pola pɔri wallazi nafs Muhammadin biyadihi sallallahu alaihi wasallam ni o po pɔri ni so ŋun o nuhi zaa ni be o nuu ni ŋɔ la khulufu famu sa'im atyabu inda Allahi min rihil miski Allahu akbar nolɔra zuɣutiri niŋ fa waɣali nolɔri noli din nyom maa ni di nyaɣasim di kamshi di kamshi di vum di galisi gari miski shɛli ti nyɛ almik shɛli ti ni wum di niŋ ka di mali di mali di viɛli pam gari binshaɣu kam ŋɔ ni lɔri di zuɣu mati ni yi lo noli maa ka noli maa bɛ ti niriba sani di nyɛla naŋgban pɔŋ di nyomi mali di malila pɔhigu niriba sani amaa Naawuni ŋun sani ŋuna di mi mali pɔhigu maa nyɛla wula din chɛ a ni bi di binshɛɣu maa din chɛ ka a nyɔri maa puuni ka pɔhigu maa yiri maa na pɔhigu maa yiri maa na amaa Naawuni ŋun sani yaa ni di ni di haske ni di nyaɣisi di haske di di vumvum di gari miski Naawuni sani to di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ti zaŋ ti nolɔri maa ka ti loli ni viɛnyɛliŋga ti jɛmbi Naawuni viɛnyɛliŋga di puuni ka gbaai ti maŋ gbaai ti noya Di zuɣu Naawuni yuli gari binshɛɣukam zaaha. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ti gba zaa kpaŋ ti maŋa noli ka noli maa nyɛ din yɛn niŋ alibarika zaŋ ti ti. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka o namba zani kana kana ti yɛli Abi Huraira ahadis puuni ni man kaama Ramadana iimaanan ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ŋun lo noli noli maa ni iimaani O niŋ imaani n Duuma Naawuni ka lo noli maa, o bi sɔɣi di, ma so bi yɛn nyu o, o ni tooi sɔɣi di, o ni tooi sɔɣi niŋ binshɛɣu kam zaa ha n-di biɛla bee n-nyu kom, ka o nyu maa di mi o ti yaɣi, o ni tooi sɔɣi nyu kom ka so bi yɛn nyu o, o ni tooi sɔɣi nyu so bi yɛn nyu o, amaa ka o mi ni o yi sɔɣi nyu Naawuni ni nya o. Di saha imaani maa ka o niŋ maa, ka o loli mi ka di nyɛla imaani ka o loli, don Naawuni ni yɛn ti talahi ka o zaŋ ti ti maa, ti yi niŋ talahi n-di wahala maa dunia ŋɔ, o sanyo ti sanyo viɛlli biɛɣuni kiyama maa, a nya ka o zaŋ o maŋ kpali Kum maa bɔri di niŋ o binshɛɣu kam zaa ni ka o nyuri o ku yɛn niŋla imaani Duuma Naawuni ni Naawuni ni mali laara shɛli zaŋ zali o ni o sa kana ti paai li biɛɣu ni Chiyaama o niŋ li o doli li. O lan kana ti yɛli ni ihtisaaban maa ayi talaban li zalika al-ajr wa thawab min Allahi ta'ala la riya'a wa la sum'a ni viɛnyɛliŋga maa o nyɛla ŋun bɔri laara n Duuma Naawuni sani laara timsili Naawuni sani ŋun nam duka galisi ŋɔ sani. Di zuɣu o bi yɛn loli ni niŋ ka bɛ nya, lo ka bɛ nya, bee ka o bo kpaŋdi o maŋa di puuni ka bɔri ni bɛ wum. Aai, kpaŋ maa maŋa ka a lo noli maa, di bi chaɣi baŋ ni a lo noli gba. Di sɔbinim ban gari bɛ daa lo deei naafila noli maa, bɛ je ni so baŋ ni o lo noli. O je ni so baŋ ni o lo noli. O ku niŋdimi kaman ŋun gba nyɛla ŋun ku be yi zaa ni be shɛm maa, yi zaa ni diri maa, ashee ka lo noli. Ka di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti zaŋ zaɣ viɛlintali n-kpe ti nolɔri ŋɔ maa puuni na n-tumdi viɛnyɛliŋga. Di mi kama ti ku ʒiɛya tinim paɣiba zuɣu, ti kpaŋ ti maŋa ti paɣiba tooi be di puuni ka ti lɔri li ka bini ka di ni. A ni loli maa ka bi ti jilima di puuni, n yɛrila a yidan jilima, a bi ti a yidan jilima di puuni. O ni na bi tooi nyaŋ la, turi n-kuli nyɛ li bee a ni ku yɛn niŋ shɛli zaaha, di zaa doo mini paɣa sunsuuni a kpaŋla a maŋ ka nambɔzobo beni ka o kuli nyaŋdi na nti na bi tooi nyaŋ la ka bɛ zaa kuli kpaŋdi a maŋa dama ti ni kpaŋ mi ka ti ni paɣa pa deela dunia ka chɛ ba. Ti ni pa deei daguli maa kɔhira, ti mi di nyɛla ban yɛn be duu ka ka dabba ŋɔ mi lee be samban ni m-bɔri na ka ti deei ka ti ni ka ti ni deei n-dira. Ka ti kana ti ŋmaligi zani don din ku niŋ ka bɛ gba zaŋ Naawuni yɛtɔɣa labila, dabba zaŋ Naawuni yɛtɔɣa labi ka doli ka doli dunia, ka di kana ti lɛbigi n-zaŋ ti paɣiba, ka paɣiba mini yina be dahi ni n-chiriginda dab shɛba ka dabba zaa dab shɛba, ka bɛ niŋ li ka di kana ti gabi ti, ka paɣiba yina be daa ni m-bɔra. Ka di zuɣu ti ni be m-bɔri maa yaa, ti kpaŋ ti maŋa ka ti niŋ viɛnyɛliŋga din niŋdi ka yɛra, mi niŋdi ka tura. Kuli yɛ kuli niŋli ka di nyɛla Naawuni zuɣu ka a niŋdi li. A niŋdi Naawuni zuɣu, a sa nya a sanyoo biɛɣu ni chiyaama. Amaa a niŋdi ka tura, a mi niŋdi maa gba a lan suhiri ni a Naawuni yihim o di ni. Ka a suhiri ni a Naawuni yihim o di ni. Dama o ni be hal shɛli maa di bi viɛla. Hal biɛɣu ni ka bɛ be maa di bi viɛla. Naawuni yihim o di puuni. Zuɣu ti bihi maa mini ti yidaannim maa Naawuni yihim ba zaɣ biɛtali maa ni, ka chaɣ bɛ nyɛla ban yɛn zaŋ Naawuni ni bɔri shɛli n-zaŋ niŋ. Amaa di nyɛla di kul kanimi sam na, o kul yimi ka Naawuni ti dahim o ka o bi gbaai kpɛna. Daguli la ni ka o chaŋ ka naan tooi dahima ka o bi kɔhi sam kɔha ka kpɛna. O mi kɔhi ka kpɛna maa di saha maa ka a niŋ wula ka a manage Naawuni niŋ ti ka tari lala. Naawuni zaŋ si nam bɔŋɔ. To Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o lan yɛliya ni doo nyee so tiŋ bee paɣa nyee so tiŋa, ninsal nyee so tiŋa. Ka nolori kana ti paaga, nolori paaga ka a lo noli maa ti naai ka bi chahi taali paŋa, ka bi chahi taali paŋa saa nyee so tiŋa. Di bi viɛla. Ka lan yɛli hadisi maa puuni ka o lan yɛli yaha ni ninsal nyee so tiŋa a paagi a ba naa maa ka a bi tooi nyɛ tarili bi zuɣu, a bi tooi kpaŋ a maŋ n-yuli ba viɛnyɛla ka nyɛ tarili bi zuɣu n-nyɛ alijanda bi zuɣu ka naan zaŋ alijanda mali a sara a ni kuli jɛm a ba naa maa zuɣu. A nyɔ mali tuuka di tuuka ti kpaŋ ti maŋa ti ti di ti yidaannim maa ka ti jɛm ba viɛnyɛliŋga ka jɛm a ma ka jɛm a ba. Bɛ mi lan kani a zaŋ la a kpuɣirila yili shɛli ma yili shɛli ba niŋ ba wula bala puhiri suŋ a kuli ka binshɛɣu din tɔgi puhiri suŋ ka a puhiri ba to a jɛm ba m-maa inshaallah a nya ka Naawuni niŋ wula ka o zo a nambɔɣu n-zaŋ li n-kabisi kabisi a zunubisi zaa ti a. Naawuni niŋ tiri ka tara. Naawuni niŋ tiri ka tara. Ka o lan bi zani maa ka naan yɛra, Ni nolo shɛli o ni yɛli maa, niriba bi tu ni nolori paai da m-paana kaman din paai ti ni shɛm ŋɔ. Ka ti mali hal ti lo noli maa naagi. Ti lo noli ŋɔ naagi ka so ka bi chɛ a taali pam, ka bi kabisi kabisi a zunubi zaa taa. Di tuya ni noli ŋɔ ti yɛn naai ka a zunubisi zaa ha ka di nyahi ka chɛ a. Li'anna Ramadan shahru rahma, dama ni noli goli nyɛla goli shɛli din nyɛ rahma goli, wa magfira min Allahi ta'ala, ka nyɛ chɛmpaŋ n-yi n Duuma Naawuni ŋun ka galisi ŋɔ sani na. Tɔ! Ka bɛ yi bi chɛmpaŋ a goli ŋɔ maa, mali saha nyin lum ma. Zuɣu kpaŋ maa maŋa n-tum tuma maa n-lo noli maa viɛnyɛliŋga ni imaani gbabi a noli, di yɛri yiriŋ. Ama di kpɛri din bi nyaani, a bi mi li ka mali yɛra, bɛ yɛli ya yɛtɔɣa ka a gba di di yɛn mali yɛri ginda, kpaŋmaŋmaŋa, gum a maŋ ka chɛ lala binyɛra zaa ka pa lala o yɛtɔɣa ni paai ti. Ti ni di wahala n-lo noli ŋɔ maa zaa ka chiyaama dali ka a ti ka binshɛɣu ka a tɛhi ni a malila binshɛɣu a ti paai na binshɛɣu kani di saha a kɔhimi lu maa Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka bɛ lan yɛli li lahibali di biri puuni, Rawiya anhu, alayhi salatu wa salam, man salla alayya yawmal jumu'a, Ni o yɛli, ni ŋun niŋ surati ti ŋun Annabi Muhammad Jumaa dali ka a niŋ mi'ata marra yim jaa yawm al-qiyama ni biɛɣu chɛma mi'a mi'ata kɔbiga n bi yɛli kɔbiga bee ka a niŋ li kɔbiga mi'a maa kɔbiga m-bala ka a yɛli li kɔbiga naan kana biɛɣu ni chiyama yaa wa ma'ahu nuur a mini haske sa ku yɛn doli di ti kpaŋ ti maa ti salima Annabi pam pam ka di galisi. ولا تبغي عن غيره متحولا أكرم به مجدا تحره منزلا أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي له أعلى جنانا مبوع صلى الله على محمد صلي على محمد اللهم يا ربي صلي على محمد وسيد السادات نبي محمد نبي محمد صلى الله عليه وسلم Amin. N so tin di tin zaŋ kpɛ ŋɔ maa ka so naan tuhi naawuni ti saa maa ku naari maa ka ti dee to naawuni zom ti nambɔɣu din na chɛ 20 minutes bee ti yɛli biɛla pahi bee to naawuni niŋ ti ka tara Ka o bi zani nimaani ka na kul yɛri ti, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man fariha bi duhuli Ramadan, ni ŋun ti niŋ suhupiɛlli bi duhuli Ramadan. Ni lɔri goli ni kanna ka a ku niŋ suhupiɛlli di zuɣu, kaman ti manim mini ti biyanim ban kul ʒini wumdi Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ. Ni lɔri goli yi kanna, bɛ suhupiɛlli yaɣiya di zuɣu. Ni lɔri goli maa ni na paari ŋɔ maa ka na bi paai maa, ti ni kaani shɛb la zaa ya bɛ shɛba nti ha ni lɔri bilaa maa puuni ka ban pun daŋ pi ni lɔri goli, eeh, ni lɔri goli pina tibu la ka bɛ tili ha ti paai. Amaa yuuma, yuuma, yuun pia din gari la zaa ŋuna Noli puuni pɔi ka bɛ daa piini ɛɛ noli sɔŋsim tibu, amaa dimbɔŋɔ maa n-tɛha di piligu la zaa ka pun pili li. Di wuhiya ni bɛ be suhupiɛlli din maa puuni. Naawuni zaŋ ti zaa pahi suhupiɛlli nim maa ni. Di zuɣu ni ŋunkam ti a niŋ suhupiɛlli ni noli goli ni kanna ŋɔ maa, Naawuni niŋ o la ni o mɔŋ a niŋgbuna ka chɛ n-chɛ buɣim. A niŋ suhupiɛlli ni dina ka mi bi a mi bi deei A bi jɛmdi buɣili, a bi ti yɛlimaŋli ni buɣili, a bi ti yɛlimaŋli ni buɣa yɛtɔɣa, shiriku shiriku yɛtɔɣa, aai, nyin ku bela kasi Naa Duuma Naawuni, to din ŋɔ ŋuna, alhamdulillah, a bela ninvuɣ suma maa puuni, naan chaɣ ti bela ninvuɣ suma maa puuni. Ni di ti niŋ ka nolori goli maa kana, o lan yɛliya yaha, ni ti niŋ ni nolori goli piligu Yaqulu Llahu ta'ala, Man za lazi yuhibbuna fa nuhibbuhu, Bani la nyɛ ban yuri ti ka ti gba zaa yu ba. Wa man za lazi yatlubuna fa natlubuhu, ka bani la nyɛ ban bɔri ti ka ti gba ka ti gba bɔba. Tankam ban bɔri Naawuni shee ma ba niŋ suhupiɛlli n-tuhiri ni nolori soli. To sa Naawuni gba mi bi niŋ ka o gba zaa ha m-bɔ bɛ shee. Ka bani mi nya ban bɔri ban bɔri chɛmpaŋ ka ti kpa ti chɛmpaŋ ba ka di nyɛla bin bɔ zuɣu ka di nyɛla ka binshɛɣu bɛ hurumati Ramadan ni lɔri goli dahali barika ka bi chɛmpaŋ ti Naawuni niŋ ti ka tari Naawuni zom ti nambɔɣu fa ya'muru Allahu ta'ala kiraman katibina fi shahr Ramadan ni ka Duuma Naawuni niŋ fooro ban sabiri ti tuma maa ka o niŋ ba fooro Ramadan ŋɔ puuni bi an yaktubu lahum hasanat ni bi sabimi tuun suma n tiri ban niŋdi suhupiɛlli ka tumdi tuun suma, ka bɔri n Duuma Naawuni shee ni lɔri maa puuni. Wala yaktubu alayhim sayyi'at, ni o di nyahi ba zun, o di sabi ba zaɣ biɛɣu. Wa yamhu Allahu ta'ala anhum zunubahum al-maadiya, ka n Duuma Naawuni ni ka o nyahi bɛ zunubi shɛli din pun gari la goli ŋɔ maa ni. Nyin dee zaŋ goli ŋɔ maa n-lo a maŋ amiliya. M bo Naawuni shee n-tum viɛnyɛliŋga ka gbaagi a maŋa. Di zuɣu ka n kul kpahiri tinim paɣiba zuɣu ni maa, ti kpaŋ ti maŋa ka ti zaŋ ti niŋ viɛnyɛliŋga goli ŋɔ maa nti ti yidaanima, ti di turi ba, ti di yɛri ba labisira, ti mi di zaŋdi nyuli kpɛri na a nyintaab zuɣu ka a zaŋ nyuli maa n-kpe n-nyiri a yidana. Di bi tu ka bɛ niŋ kamaata o ni kul tir o ka bɛ taai a zaŋ n suɣil o Naawuni sani taai bɛ ka lala. Ka di zuɣu ti zaŋ suɣil o, ti ku zaŋ suɣil o doo yili, doo yi ŋuna suɣilo n-ku nyɛ li, zaŋ suɣil o ka Naawuni lariga. Alibarika bihi ka larigi alijanna biɛɣu ni chiyaama. Amina suɣulo maa ʒiya yaa, niŋmi adu'a n-tim doo maa, o bela lala halli puuni, o be hal shɛli din bi viɛli maa ni, o tira shɛba ka bi tiri shɛba, o tira bee o ku yi ko o bi tiriya, kpaŋ maŋa ka a deei a suhu adu'a tiri o, Naawuni ni lebigi o suhu ka ti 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 mali bɔhigu shɛli ka bɔhigu maa bɔhi ni ka doo maa yi lee bi tira, ni o ni bi tira ŋɔ maa, wula ka a yɛn niŋ? Ka ti mi tira pun yɛli li, doo maa yi bi tira yaa, a ni tooi niŋ wula? A ni tooi, o ni bi ti a, o ku bi ti a sam. Di zuɣu di nyɛla a ti ku kam a ku kam din yɛn di ka a naan niŋ wula ka di doya ka a sɔɣi piigi din yɛn ku yɛn saɣa amaa o bi tira zuɣu ka a gba yɛn kpe o zuɣu ni a ni ti zu n-gari o ni bi tira shɛli la bee wula a ti zu n-yaɣi zuɣu biɛɣu n-chɛ a bi say mali laasabu n-yihi bee ka a gba sa be yɛla ni ka di zuɣu di zu di zuɣu kuli niŋmi Naawuni ni bɔri ni a ni shɛli Naawuni ni dihi a ka nyuhi a Naawuni niŋmi ti tatali Naawuni zom ti nambɔɣu n-ti a suhu ni bɔhisi maa di na beni bɔhisi maa di na beni ti mi bɔri ni ti dii ti niŋ binshɛɣu biɛla pahi di zuɣu ti ni zani lala wa ahiru da'awana ani alhamdulillahi rabbil alamin n dii kalim ba bia maa to Naawuni zom ti nambɔɣu Di saha ti ku suhurimi dama n-tiri sokam zaa ha ban sɔŋ, ban kul sɔŋ, ban bɔri, ban suhiri aduwa tiri bɛ laamba, bɛ banima, bɛ manima, ban suhiri aduwa tiri ba ni a chaɣ aduwa maa ka di paai ba. Ban mi bɔri tiri bɛ biɛnima, bɛ zonima, shɛba, shɛba, group shɛba kana, bɛ zonima, bɛ zo, bɛ zo kpiya ka bɔri adu'a. Ka ni bi to zuɣu bi da binyɛra ni bi zaŋ ti kpibisi ka Naawuni zuɣu ka lari maa paai bi zuɣu maa Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu bana Naawuni zuɣu tumda zaa nam ŋɔ ka chɛ ban kuli zaŋ zaŋ na ka chɛ dee ti ti hajiya hajiya sɔŋ ti ni bɔni hajiya tuyurul janna tuyurul janna bia kana o ma n daa yi tiri n tiri nolɔri ni shɛm maa n yɛrila hajiya biriwa hajiya biriwa bia o ka di dali maa zaa sɔŋ zaŋ sabi tooi ni sabi tooi paai ka ti yɛlli maa zuɣu O kana ni o ma ni o ma ni daa yi tiri shɛm maa din ka o ʒina maa. Naawuni niŋ ti tatali. Di zuɣu ni yɛn boli shɛba yuya ŋɔ zaa, sokam zaa o niriba ka o niŋ ti. Di zuɣu di ti ku niŋ ka naŋgban faa ka m boli so ka so yuya di pa taali. Di mi bi yina maa gba ni din yina maa, din bi yina maa di laara timsi pam. Laara timsi pam din bi yina. Yɛtɔɣ shɛli a ni binshɛɣu a ni niŋ aliheri ka di bi boli a yuli. Di timsi pam. Di zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti na kuli m-boli Haji Fatima ti na pun boli li gba bee din ŋɔ zaɣ kurili ka chɛ n-di ʒiya maa zaɣ palli m-bala m ma kandi talim bi talim m ma kandi talim bi talimona bi talim Afa Taiba na to amaa o yɛn tiri boli Afa Taiba ŋɔ zuɣu kaman laasabu ka ti doya maa Misa Nyaari Dari kana dari di yila Faisal sani na fu ka di yina fu ka di yina dari mini zahim m ma Arahannatu ma Arahannatu bia o bia zo o yo o yo shɛli o yo binshɛɣu zuɣu ti ti insha Allah kankani shinkaafa lana m piribi Samata Rukaya ŋun zo ti kuŋ baajinim la. Dr. Bilkis Dr. Bilkis Aisafuwa bia Aji Aisharatu Aisharatu Fumba ma group shɛli ka booni Mamani Mamani ma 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 paradise My money, my my paradise. My paradise. Ni wuce ni shukuru ma zukan ya garu na ma. Eh, kana ce Haji Sadiya. In laran da aljanna be ran bara. Ai Sadiya ti zobla. Marabi Accra. Zabzuɣu zabzuɣu n ma gba ni n ma so n ba sarifo Ashibintibili zo ni ashibintibili maŋmaŋa Ramziya ma Haji Kayɔŋ Haji Kayɔŋ ti ma Haji Kayɔŋ Haji Ayi ti kparalana Alhassan Mariam m paɣa Bilkisu Takoradi hali ni Kumbuŋ Savelugu na kani o Savelugu na kani Savelugu ma Savelugu n sista so call mana ka yɛli ni bɔ so ka a ye a lee turi Savelugu ni ma nyɛma ni tuba maa gba m ba n yɛ polo ka m mali jɛmdi ba maa dama Savelugu n gba yɛn nyɛ Savelugu n yɛb kuri maa sabi e jaara zama n yɛb jaara n yɛb jaara zama yɛ ŋun ka n jɛmdi n jɛmdi turi ba maa na ka a fa salamatu. Ka chɛ ban sendiri mobile money. Eh, ban send mobile ban send mobile maa yi zaaha yi zaaha yuli bɛ di puuni yi zaa bɔri a doni ti lamba ka chɛ dɔriti ni dɔɣibu ni bonima alizini dɔriti di zaa bɛ di Naawuni pali sokam niya ti ku vɔri a dɔri ka di ku saɣiri pam pam ka di suhuri ba ti suhuri ma Naawuni nyɛ Naawuni yɛn niŋ ti shɛli eh Hasana gba Hasana gba ti kari ŋɔ Hasana gba group maa bi gba yina o group nim maa bi gba yina ka ka naan chɛ n sister Gonya o mini o bia Haji Hawao ni ti niŋ adu'a nima n-ti ba m ba Alhassan boo m ba Alhassan Walda Haji Hawao m ba Alhassan Walda ni o paɣa ni ti niŋ adu'a ti bɛ daŋ maa zaa ban chani chiya maa m ma Fati boo mo paɣa talim bɛ talimona talim maa di paana Talim n bɔŋɔ maa gba yaha m ma mina bi talimo afa Maimuna gba bi lahi talimo na ni Qur'an nima ni binyɛra m ba ŋmani piri doo ti puhiri ti puhiya pam na a ni koli na suhuri adu'a shɛŋa ti ti ma ti puhiya pam ka suhuri Naawuni Naawuni chɛ ka a bihi gba leei afanima Naawuni chɛ ka a bihi gba baŋ biɛla shɛli din ti na kuli gbaai ŋɔ maa Naawuni niŋ katari ka niŋ alaafee niŋ yi niŋgbuna ni ŋmani piri tiŋ zaa ti suhuri adu'a tiri bɛ zaaha M ba Fusheni gba beni mobile puuni Haji Haji Habiba Haji Habiba eh, Haji Bibi m bala maa m ba teela Haji Yayana paɣa Haji Yayana waljira eh, Haji Arijabu di bi saɣi chɛ di chɛ bɛla di saɣi di chɛ chaŋ bahi zaŋ zaɣ ŋɔ pahi na ti paɣa m ma maya ma ŋun bee ma Ti paɣa maa wum bee ma ma yaa niŋ suhukpeeni o bihi zaa kpini doli taba ka o zaŋ bihi ata m-bala ka o zaŋ ti Naawuni ka bɔri aduwa tiri ba. Haji ti bahi ti yidana ti kpɛma ti dɔɣiri kpɛma Alhaji Anafi Anafa o paɣa Haji Rukaya Haji Nafisa Haji Amatu ti da Hajiya Zarbibi Hawa Mata Rabi Mata bee Hawa Mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hali ni zuŋɔ ti dee ti bin tali tali ninvuɣu shɛm maa na di na bi naagi. Ti daa duɣa chani Haji Sohuwa sani o talimina ni Haji Aminu o gba talimina Haji Rahi Target o gba talila Afa Najiha na. Afa Umu kukonim gba talim o na ti daa ŋme kuɣusi kuŋa ka bi talim o na ni kuɣusi maa ni chinchina ni liɣiri ni sona. Di zaaha nyɛla din paana Giasu Jɔasu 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 Baaba o talimmi na ŋun sɛndili mi niŋ Afa Abu mobile money na di mi paana. Bɛ bali kam sɛndi niŋ mobile money maa ni na di zaa nyɛla din paana. Bɛ talimi m ma Fatima tana pumpɔŋ pumpɔŋ ka o zaŋ li na. Ti niŋgbinsi Afa Sulemana sa nyɛla ŋun kɔɔli na m-paɣi Naawuni ni ʒii ŋɔ maa pam, ka suhiri adu'a tiri ʒii ŋɔ maa, ka yɛli ni Naawuni niŋ nyɛvili waɣinli ni alaafee niŋ ʒii ŋɔ maa ni. O daa dɔɣi maa di sa katari, ka yɛli ni a ʒiya yɛtɔɣa maa ni palo ni n-kuli nyɛ li, ni domini o ma gba ni daa yɛn kpi ni alaama kam bi daa nyaya, hal ka naa ti baligi ti o ma maa ka o yɛr o, Sulemana, niŋmi laa ilaha illallah. Ŋuni n-lee ŋmaligi yɛri o bia ŋɔ ni o niŋmi laa ilaha illallah. Ni di zuɣu lala ka ma maa daa niŋ laa ilaha illallahu maa halli n-ti boli o tuzo paɣaba na ni bɛ kam na. Sulemana yi ti tum miligiya, yin chɛliya o taali. Yin bolimi o na ti yɛl o o ni niŋ shɛm maa di bi niŋ ka o baŋ biɛɣu ni o sa ku lan niŋya. Ni di daa bi di saha ka ma maa pali ni laa ilaha illallah. Ni di zuɣu ŋmahima shɛŋa a ʒiya ni tiri maa zaaha ni ŋun nimbila na mi n-yɛli. Di zuɣu bɛ suhiri adu'a tiri ʒii maa, ʒii maa Naawuni pahimla alibarika. Di tu ba suhiri adu'a tiri ŋun kam talim na, ŋun kam ti sɔŋsim, ŋun kam ti kawana, ka mali shee doro, ka mali bo doro doriti maa balli kam kamani Hajira ni pun kalli shɛm. Naawuni tim so kam zaa ha alaafee. M ma Tɔko paɣa gba, m ma Chɛko paɣa karim ŋɔ, bɛ talila o gbana. Lala n-lan nyɛ li ka niŋgbunsi maa m-bala maa, ka n gba mi sa lee niŋ o asahi. Dawsa yɛli hal ti yɛli ni o ma kpɛmi nyɛ aʒi pihi kaɣa. Ti kari ŋɔ paɣasari kpɛma, Naawuni pahim ba daraja kiyama. Ama maa ti kari ŋɔ paɣasari kpɛm n-daa bala maa, Naawuni pahim ba nambo zubu ka zɔhi ama maa. Da asa yɛla ni ti chɛ ka yi ya maa yuli yina niŋgbinsi, di zuɣu ka a ʒiya tiŋa soli ni n-yɛlim maa. Niŋgbinsi nima, ti puhiri yi zaasa. N sa yɛli Afa Sulemana, ya ti wumya ka bɛ kɔri pam, di zuɣu ti gba lihiri bɛ Bɛ pini soli Naawuni tahili na. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في وجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الهود ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي الشفيع يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك Da din niŋ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ti bɔrila shɛhira zaŋ kpa eh, gbaŋ ŋɔ polo. Ti bia maa daashibiti gbaŋ maa din yɛn di laɣ shɛli m-be di puuni ŋɔ, cameraman maa ni shuuti li viɛnyɛliŋga ka di yina palo ni ka sokam nya li ka baŋ ni kadama yɛlimaŋli yɛtɔɣa m-bala maa. Ti bia maa, Subhanallah, ti ma so kana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. O zaŋla 10 million na. N zaŋ na n ti tiri bia maa sɔŋsim. A yi nya m ma maa, o bela barigu puuni. O mini o yidaan zaa bɛ bela barigu puuni. Ka bɛ nya o maa ka di nyɛligi bɛ suhi. Ka bɛ tam bɛ dini maa yɛla, ka zaŋ na ni maya ka lɛbili ŋɔ maa m-pa shɛli Naawuni be suŋ waɣibu mini sabara. Dinzuɣu bɛ yi tabi ka Naawuni yiɣisi o, Naawuni ni zaŋ li zo baŋgban na m-bɔh o bɛ barigu maa, o yɛn zaŋ li mi ti ba alaafee, falillahi alhamdu. O mi lan yɛn deei n ku ba la di ni, falillahi alhamdu, o chɛ ka bɛ ti palli kalimatu shahada. Lala ka m ma maa yɛli, Wasalaamu alaikum. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو عماتك ناصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وخلاء أحزاننا وذهاب همنا وهمومنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عما سواك اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين رمضان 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 يا حبيب Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahim ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadama. Domiya! Kalipan shɛŋa Anabi ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Diriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi.